Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 August shata 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na hti shana dang madun sa wa na re. August shata 10 ya shani ang ai Shiri shagan masat nhtoi hpawng lamang hpe hpyen masa mung masa hta hkan nna shawa hpawng jawm ai lam n galaw ai rai tim, ginwang ginjaw shagu, magam dap ginjaw rung shagu hte mare buga hpyen koi yen dabang ni hta ginra sat lawat hte htuk manu ai hku na Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up Du Daju Jum Nban La a 2023 ning Share shagan masat nhtoi mungga madat hkam la ai hpawng galaw ai hpe chye lu ai. 2023 ning Share shagan masat nhtoi mungga hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up Malai Du Daju Jum Gun Htang Gamshawng kaw nna hti shalai ya ai hta, amyu hte mungdan a ntsa tinang asak hpe ap nawng ai kaw du hkra makawp maga share shagan sai ni hpe hkungga shagau nga ra ai lam, ya ten rawt malan magam lit gun hpai nga ai magam gun shagu gaw asak ap nawng mat wa ai myit rum share shagan ni a ntsa tutnawng sadi dung let, rawt malan magam bungli hpe padang dip ginchyum dat lu hkra shakut shaja na lam tsun n-gun jaw ai re. Myen mung dingchyam hkra gasat gala byin nga ai aten, gumshem hpyen kawngsi ram ram ginchyum chyat nga ai aten hta, wuhpung wuhpawng nkau hte masha dinghkrai nkau, tinang akyu hpe sha myit nna Myen gumshem dap hpe shingngang shaprawn dat ai kaw shang tsap lawm kau ai lam n byin hkra sadi koi gam nga na matu matsun mungga jaw ai re. Ndai zawn hpyen kawngsi yak hkak ginchyum chyat nga ai ten hta, wuhpung wuhpawng nkau hte masha dinghkrai nkau gaw, tinang akyu ara a matu sha myit nna, hpyen kawngsi hpe madi shadaw, myi man tam, tsun maga lawm ai majaw, agrawp hkrat sum mat wa hkyen ai hpyen gumshem dap hpe shadaw shangang shaprawn dat ya ai masa byin wa mai ai hpe dum hprang ra ai. Dai majaw, wuhpung wuhpawng shagu gaw, zai ladat jaw jaw hte shawng lam mung masa hpe jasat sa wa chye na ahkyak ai ten rai nga sai. Ya byin nga ai dinghku majan gaw hpyen kawngsi hte mung shawa a lapran byin ai majan re ai. Amyu sha rawt malan hpung ni gaw mung shawa maga de ngang ngang kang kang tsap lawm ra ai. Myen mungdan hpe masa ningnan de galai kau dat lu na matu mai kaja ai magam bungli kaba hta amyu sha rawt malan hpung ni yawng n-gun dat shang lawm ra ai. Rai timung, tinang a mung masa bandung hpe shaprai shamat kau ai lam n byin hkra sadi ra ai. Ya ten pawng hpawm ladat hte hpyen man hpaw nga ai aten re majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Magam Gun ni mung, mungdan hte mungdan sha ni a man e hkam la ai ga sadi manga hpe tup hkrak hkan shatup nga let, kaning re ginra de magam lit gun hpai ang tim, kasi kaja tai let shakut shaja na lam, kyang lai len hten za ai magam gun ni mung, tinang hkum sharai la nhtawm jet ai greng ai rawt malan magam gun kaja ni tai wa na lam n-gun jaw shatsam ai lam nga ai. Mung shawa dap shawa yawng ginjaw komiti a woi awn chyat sat ai mung masa ninggam shagu hta myit makam nga nga hte matut shanglawm shakut shaja nna, awng padang hte ginchyum dat lu hkra nang grau ngai grau n nga ai sha, mungdan gaw gap ai magam bungli hta shakut sa wa ga nga nna mung n-gun jaw ai lam nga ai re. Dip da hkrum ai amyu sha ni hta, ngai grau, nang grau, ngu atsang garan ginhka na lam n nga ai. Mungdan gaw gap bungli hta lit maren mara lu shajang nga ga ai. Ndai ginjang kaja ten hta amyu sha ni yawng myit hkrum mangrum let, atsam dat shakut yang, aten kadun laman, awng padang mahtai kaja lu na re. Hpyen gumshem kawngsi wunawng gaw, lani hte lani hkrat sum magang sai re majaw, amyu sha rawt malan hpung ni a yaw shada ai bandung de du wa na sha rai sai. Dai re ai majaw, ginjaw kawmati jasat ai mung masa ninggam shagu hta mung shawa, dap shawa, magam gun ni yawng myit makam nga nga hte matut shanglawm shakut sa wa ga. Share shagan masat nhtoi mungga hpe Laiza FM, Laiza TV hte online hku nna jahpawt hkying 7 AM aten shapoi ya lam nga ai rai nna, hpaji jawng ni hkan gaw share shagan masat nhtoi hte seng ai shingjawng lamang hpe woi galaw ai lam mung na chye lu ai. Manmaw Deng Lakawng Wunjak Kawng AD Gawk Nu na nta langai kaw, August shata praw 9 ya shana daw hta Myen hpyen gumshem dap na hpyen la lagut langai hpe, makau grup yin mare masha ni jawm rim da lu ai lam na chye lu ai. Dai hpyen la lagut gaw, sanat kadun langai mung lawm ai re majaw, mare masha ni seng ang ai balik dap de ap sai rai nna, balik ni jep joi ai hta Myen hpyen gumshem dap kaw nna dat let, lagu lagut hkawm shangun ai re hte, manang marai lahkawng mung naw lawm ai lam jep lu ai nga na ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ndai Myen hpyen la re da. Na da le, hkying 3 ram wa Manmaw, Deng Hkawng, Wunjak Kawng, ra AD Gawk Nu makau kaw, nta kaw, lagut sam ya, damya sam ya na lu rim, rim na pyada hpe dai bai ap, pyada ni bai jep, rang gaw Myen masha rai na Myen de bai shaga shana, rang gaw Myen hpyen la ni dat da masha re ra, sanat kadun ma lawm, dai myit tung chyaw kaw na, hpyen la wa she, hpyen wa she, rai rai nga, na bai dat hkawm sai da. Lu rim ai Myen hpyen gumshem dap na hpyen la lagut gaw Hkalaya 236 dap na Kyaw Kyaw Hkai rai nna, shi a manang langai a mying gaw Pyi Zau nga wa re hte, dai Myen hpyen lagut ni hpe balik ni ahkyak la ai lam n nga ai sha, shanhte a hpyen dap de bai ap kau sai lam matut na chye lu ai. Manmaw ginwang lana zup ja masat langai hpyen yen lapran sang jawng gaw, August shata 10 ya shani hta ang ai share shagan masat nhtoi shagrau ai shingjawng lamang woi awn galaw ai lam, jawng magam gun ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. Wunpawng amyu sha ni a labau hta malap kau n mai ai nhtoi langai mi re hpe, ma ni naw kaji ai aten kaw na manu shadan chye lu na matu, tatut hta mung, sharin achyin ya ai hku nna woi awn galaw ai lamang re nga nna, jawng magam gun sara num Hpau Yam Hkam Ra ya na zawn tsun ai. Mai gaw, anhte myu sha ni a labau hta garai mung, malap kau n mai nhtoi langai mi re ngu na i, ndai ma ni hpe mung shanhte a prat hta e, masing ma wa u ga, matu anhte tatut ni hpe ma woi galaw ma wa ai re ga law, galoi mung ndai. Shingjawng lamang hta Lawu Tsang jawng ma ni gaw, mung masa makam masham mahkawn hpe aga hte mahkawn shingjawng lamang galaw ai, lapran sang jawng ni gaw share shagan nhtoi mahkawn hpe shingjawng lamang galaw ai hte, tsang matsat jawng ma ni gaw share shagan masat nhtoi hte seng ai, hkrang pan soi shaman shingjawng ai lam hte, tsang jahku jawng ma ni gaw share shagan masat nhtoi byin wa ai labau hpe kamung nau ra madun shingjawng lamang galaw ai lam na chye lu ai. Dai ni na share shagan masat nhtoi lamang hpe lana zup ja masat langai hpyen yen jawng hta sha n-ga, KIO asuya jawng shagu hta mung, lamang amyu myu woi galaw ai re hpe matut chye lu ai. 2023 ning share shagan masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng hpe, Sinpraw ginwang ginjaw Maija Yang Muk Lum, Mung Zup Gawk Nu kaw August shata 10 ya jahpawt, hkying 9 aten hta galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta amyu sha jawng hkawn hkungga jaw ai lam, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai, myit rum share shagan ni hpe hkungga jaw ai lam ni galaw nhtawm, Sinpraw ginwang ginjaw Maija Yang Muk Lum Party Committee amu madu, Salang Kaba Lahpai Naw Baw kaw nna share shagan masat nhtoi mungga hti shalai ya ai re. Dai ni na KIO ginjaw komiti tingnyang up a share shagan masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng hta, magam dap magam dap shagu na magam gun ni, amyu shayi hpung ni, jawng magam gun ni hte jawng ma ni, Maija Yang Muk Lum kata shanu nga ai mungchying mungshawa ni yawng, marai 500 jan sa du shang lawm ai rai nna, ya aten mung masa hpyen masa shuk nga ai aten rai majaw, lamang hpe Sinpraw ginwang ginjaw kata na ginwang shagu, dapdung shagu ni hta mung, htuk manu ai ladat hte share shagan masat nhtoi mungga madat hkam la ai hpawng lamang galaw la lu sai re hpe Maija Yang Salum tang madun hta ai. Maija Yang Muk Lum kaw hpaw sharin nga ai Htoi Ningshawng Lata Tsang Jawng hta, August 10 ya shani ang ai share shagan nhtoi hpe shagrau ai hku nna, hkrang pan sama shingjawng ai lamang galaw ai lam chye lu ai. Jahpawt daw hta, KIO tingnyang up a share shagan masat ninghtoi mungga hpe madat hkam la ai lam galaw ai rai nna, shani 10:00 AM aten kaw nna, shana daw 12:00 PM aten du hkra, hkrang pan sama shingjawng ai lam hpe woi galaw ai hta, jawng ma marai 151 jan, shang lawm shingjawng ai lam na chye lu ai. Jawng ma ni share shagan masat nhtoi de seng nna, share shagan ngu ai hpe langai hte langai chye na ai lam, tinang chye na hkawn hkrang ai hpe wang lu wang lang myit n jan shaw nna, soi sama shingjawng woi awn lamang re hpe jawng magam gun ni kaw na na chye lu ai. Shingjawng shang lawm ai jawng ma ni kaw na lata la ai marai 10 hpe lata nna shagrau ai lam galaw ai re. Htoi Ningshawng Lahta Tsang jawng kaw KG kaw na tsang 10 du hkra, jawng ma yawng marai 281 hpaji sharin hkam la nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Dingda ginwang ginjaw KM 6 dap ba Gawknu kaw share shagan masat ninghtoi hpe August 10 ya shani jahpawt 7:00 aten hta galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta shawng nnan, myu sha dang hkawn hpe hkungga jaw ai lam, mungdan hte myu sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni hpe hkungga jaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju, du daju jum, nban la a 2023 ning, share shagan masat nhtoi mungga hpe masat 6 dap ba, Shingja du, Lat du up jum, Hpau Jang Yaw Tung kaw na, mungga hpe hti shalai ya ai lam galaw ai re. Mungmyit Sanli ginra KM 4 dap ba, masat 6 dap ba hte masat 10 dap ba ni hta share shagan masat ninghtoi lamang galaw la lu sai lam, shi saw Aze Tang madun da ai. August 10 ya shani ang ai share shagan masat nhtoi lamang hpe Uru ginwang ginjaw KM 9 dap ba kata, Bumrawng Zup Gawknu, Lawt Ra Zuphpawng Gawknu, Anang Pa Shara masum kaw jahpawt 6:00 aten hta arau galaw la lu sai lam na chye lu ai. Hpawng lamang hta amyu sha dang hkawn hkungga jaw ai lam, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai myit rum share shagan ni hpe hkungga jaw ai lam ni galaw nhtawm, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju, du daju jum, nban la a 2023 ning, share shagan masat ninghtoi mungga hpe Uru ginwang ginjaw masat 9 dap ba daju, Lawt Ra dap dabang kaw, ginwang ginjaw komiti tingnyang up, du up jum, Lajai Ze Hkawng, Bumrawng Gawknu kaw, Uru ginwang ginjaw shingtau tingnyang up, Salang Kaba Nhkum Tu Awng hte, Anang Pa kaw Maka Ma Matsun Du, du jum Lahpai Hkun Seng kaw nna mungga hti shalai ya ai lam galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta gaw Lawt Ra dap dabang kaw, dap ba kata nga ai magam gun ni yawng hte mungchying mungshawa ni yawng shang lawm nna share shagan masat ninghtoi lamang hpe galaw ai rai tim, dai ning hta masa lam amyu myu a majaw, Lawt Ra, Anang Pa hte Bumrawng Shara masum kaw galaw ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta Uru ginwang ginjaw kata shanu nga ai magam gun kaji kaba yawng, ngwipyaw hkam kaja na matu, komiti kaw nna masing jahkrat da ai lam ni awng dang lu na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt rawt malan hpang wa ai kaw na, dai ni aten du hkra, mungdan hte amyu sha ni yawng a matu share shagan asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni a wenyi Karai a lahpyen hta ning ngai nga lu na matu, asak ap nawng mat wa sai myit rum ni a ngam nga ai kashu kasha, dinghku dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, shaman chyeju hkam la lu na matu, ya ten shawng lam hpyen man shara shagu de du nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, Karai bau sin makawp maga ai npu kata, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu na matu hte, Uru ginwang ginjaw kata, myit ru myit yak lam ana zinli, hpyen man hkum kaw nna, lawt lu na matu, lamang galaw ai shara masum hta, hpung woi shara ni kaw nna, Karai Kasang kaw hkum zup akyu hpyi shaman woi awn ai re hpe chye lu ai. Lamang hpe Uru ginwang ginjaw masat 9 dap ba kata shanu nga ai magam dap makan dap shagu na, myit su du salang ni, hpung woi shara ni hte magam gun kaji kaba yawng sa du shang lawm nna, hpawng lamang hpe angwi apyaw hte ngut kre la lu sai hte, dai ni na share shagan masat ninghtoi hpawng lamang hpe, Hpakan ginwang, Nawnglut ginwang, Kamai ginwang hte, Laksan, Laisai ginwang jaw ni hta mung galaw sai re hpe, shi saw Uru Brang Tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.